Devam eteyik. Nadir Bekirov, siziñ dokladıñız bar edi. Ваша тема, отношение, а, национальная политика, отношение к крымским Selâm aleyküm, sayğılı cemaat. Bek memnünım siziñ körüşmege. Birinci kere tügül de, mına, gazetlerde çıqış etem de, maqaleler yazam da, bu bizim milliy toplaşuvlarda çıqış ete edim. Amma er alda endi vaqıt areket etken soñ da, keçken soñ da bazı alları deñişile. Bunıñ içün da soñki haberleri berecek bolamın sizge. Endi biliñiz dep, çünki bazı şeyler aqqında gazetler yazdım, basın konferanslarda, endi press-konferanslarda çıqış ettim, lâkin er keske temedi, belki cetmedi ve ukrain devletiniñ davranışı da deñişile vaqtına köre. Bunıñ içün, menimce de, faydalı bir şey bolacaq da, endi soñki olayları añlatsam sizge de. Köpten tügül de, avgustos ortasında, tam on sekiz, on doquz avgustosı Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Cenevada yerleşken bir rasovaya diskriminatsiya qarşı bir komitesiniñ toplaşuvı keçti. O komite, komitet de beş yılın bir defa toplana ve çeşit memleketlerde şu rasovaya diskriminatsiya bale meseleleri qaray. Bu yıl Ukraina nevbeti çıqtı. Haberi köpten de çıqtı, er kes de onı bile edi, biz de bile edik, Mustafa da Cemilev bile edi, er kes de bile edi. Ve kene de onıñ çeşit kanalları bar, amma Ukraina devleti uzun otçötı yazsa, ciberse olarğa, Bazı teşkilâtlarnıñ alternativ bir raportı yazıp da endi cibermege haqqı bar. Lâkin alternativ raporı yazmaq içün da kene de malümat kerek, qaynaqlar kerek, neden alacaqsıñ. Şükür Alla becerdik. Şükür Alla becerdik ve yaman tügül neticeler aldıq. Onı Golos Krım gazetasında basıldı, bazı siz oqudıñız da. Üç paragrafta qırımtatar meselesi yazıldı onda. Ve, menimce, eñ müim şey, olar yazdılar, doğrudan-doğru komitet ukrain devletini qırımtatar qırımtatarlarıñ siyasiy, sotsial, kültür ve iqtisadiy haqları yerine ketirmek şarttır. Demek, bu, onı başqa taraftan qarasañ, bu Birleşken Milletlerniñ bir organ, qırımtatar halqınıñ Ukrainada siyasiy, sotsial, iqtisadiy ve kültür haqları yoq ekeni yazdı. Demek, Ukrainağa tavsiye etildi, ukrain devleti onı etsin, kerçekleştirsin dep. O, yapacaq, yapmaycaq, menimce, yapmaycaq. Yazıq. Çünki eskiden da şu Birleşken Milletlerniñ başqa Avropa Şura tekliflerini qabul etmedi. İşte, lâkin bizim halqımızda yañı bir silâh qoluna keldi. Demek, şimdi açıqtan-açıq Ukrainada rasovaya diskriminatsiya, qırımtatar halqına qarşı açıqtan-açıq rasovaya diskriminatsiya bar dep, keskin rasovaya diskriminatsiya, bu menim fikirim tügül, siziñ fikiriñiz tügül, bu Birleşken Milletlerniñ organıñ yazılğan bir fikirdir. Ve bu silâhnı mıtlaqa qullanmaq kerek. Ne içün? Çünki kene de şu komitette azaları çeşit kişileri bar. İngilteredadan bar, Filippin bar, Almaniyadan, kimisi, 24 kişi. Olarğa bizim vaziyetimizni añlatmaq pek qolay tügül, çünki Olar da ne qırımtatar aqqında, ne Qırım aqqında, ne bizim tarihımız aqqında haberi bar, oquğanı yoq da, bilgeni yoq, bazı zaman istegeni de yoq. Bunıñ içün bizim haqlığımıznı isbatlamaq içün de tek öz malümatları tügül, amma Ukraina resmiy malümatları toplaysıñ, alasıñ ve analiz etesiñ, soñra keri onı körsetesiñ. İşte men bu raport içün Birinci kere özüm böyle bir şey ettim, añlatırmın sizge. Ve soñunda şaştım işte. Siz bilesiz, Ukraina hükümeti ve onıñ artında turğan Meclis ve Meclisniñ reisi Mustafa Cemilev, başqaları er adım, er adımda böyle deyler, Ukraina bu dünyada Qırımtatar yerleşmek içün de tek bir memlekettir. Başqa endi paralar bermeyler, Ukraina şükür Alla, bizim endi öyle o qadar yardımcı, ağır vaziyette bulunıp da qırımtatarlarğa para ayırıla eken. İşte böyle. Ukraina özüniñ otçötında öyle yazdı. Bir kere tügül. Er adımda, er konferansta, er toplaşuvda ukrain diplomatları böyle söyley. Biz o qadar para ayırladıq qırımtatarlarğa. Qarañız, ne qadar hayriyetimiz bar eken. Men o raqamı aldım. Ukraina raqamı, resmiy raqamı, 20 yıl içinde qırımtatarlarğa bir milliard 700 million grivna ayırıldı. Onı saysañ, dollarğa çevirdirseñ, bir, yoq, ebet, 140 bir şey de, bir million, o qadar çıqa. Onı alasıñ, yoq, 140 million dollar çıqa, o qadar da. Onı aldım, soñ da deymen, köpmi o, azmı o, nasıl onı añlamaq mümkün? Böldim 20 yılını, yılına, başına. Bilesizmi ne çıqtı? Er yıl Ukraina Krım, bir qırımtatar başına 29 dollar çıqara eken. 29 dollar yıllıq başına. O qadar büyük para eken. Ebet, bir yılğa er qırımtatarğa 29 dollar bere. Amma da kene, belki o qadar da zayıf bir şey de, belki onı çaresizlik böyle yapa. Men kene onı muqayese etmek içün de bir misal qıdırıp başladım. Ne boldı? Bütün paralarnı alsam, bizge Ukraina tarafından harcağan paraları, 20 yıl içinde. Bir buçuq yıl içinde Ukraina Qara deñiz, rus Qara deñiz askeriy flotundan kira ala eken. Bir buçuq yıl içinde. Bir buçuq yıl içinde alınğan paraları 20 yıl içinde bizge endi qacray. Qırımda bir qaç gektar toprağını, bizim toprağımıznı qullanaraq, bizge endi onı 20 yılına sozdura. Bu bir. Ekincisi, bir yıl bir qırımtatarına qacralğan paraları o dört defa az Bir aylıq Ukraina yaşayış minimum standartına köre. Demek, bir aylıq resmiy minimal derece 111 dollar çıqa. 960 grivna, bilesiz. Onı saysañ böyle, bir aylıq, a bu bir yıl qırımtatarğa bere. O da şaşacaqsıñ. Tamam, deyler da, azdır. Azdır, amma eñ soñğusı. Er kes bile, mındadaki soylarnıñ arası Bişkek añlaşması bar. Bişkek añlaşmasına köre, beşinci mi, sekizinci madde, önemli tügül de, onı oqumaq mümkün, deyler, do kontsa obustroystva krımskiy tatar, krımskiy tatar tügül, deportirovanıy osvobojdayutsa ot uplаты podоходного налога. Aytıñız, bizim aramızda tuvğanlar. Yoq, añlamaysız yoqsa? Мне легче не будет. Вам, может быть, будет легче, мне нет. Demek, demek. Olar, amma 20 mındadaki arası, kim şu bergi tölemedi? Körsetiñiz onı. Er kes töley. Er kes töley. 20 yıl, 24 yılmı töley. Amma anda obustroystvo bittimi, bitmedimi? Yoq, bitmedi. Köbüsinde endi iş yoq da, endi ev yoq, başqa şey, obustroystvo o ne, ne iş? Lâkin onı saysañ, 29 dollar O normal şekilde eki-üç miñ grivna qazansañ aylıq, normal şekilde orta bolsa, endi o bir-eki ayıñ bergisi. Demek. Nalog. Nalog. Demek, Ukraina 12 ay er qırımtatardan bergi ala, soñ da bir-eki ay içün keri bere. Ve balaban bir yardım eken. Ve Ukraina añlaşmasına, demek Ukraina qanunına qarşı, açıqtan açıq qarşı qanunsız alınğan paraları on ekiden biri, altıdan biri keri bere. Ve bütün dünyada maqtana, biz qırımtatarlarğa yardım etemiz. Demek, hatta bu paraları, Ukraina bücesinden ayırılğan paraları, o bizim topraqlarımız, alınğan üylerimiz, mallarımız sürgün zamanı tügüldir. O tamam ile boş qala, Bizden para toplap, on ekiden biri, altıdan biri bizge keri bere, 20 yıl ve bütün dünyada maqtay özüni. Ve Meclis onıñ artında turıp da kene qaytarıp da onı ayta. Şimdi, bilesiz, mına yaqın künleri, bilmeymen, bolacaqmı, bolmaycaqmı o, körermiz da şu Nobel Premiyasını Mustafağa berecek bola ekenler de, ne qadar sesi çıqtı bu hususta, amma da ne içün oña berecek bolalar? Çünki ondan soñ bütün dünyağa qırımtatar meselesi aqqında lafçı kim bolacaq? Mustafadır. Ne qadar milliy toplaşuv olsun, Qurultay bolsun, sade soqaqtaki, köydeki de halq bolsun, ondan sorasalar, siz ne isteysiz, iç kimse soramaz, deycekler. Mına, bütün dünyada tek bir qırımtatarı Nobel laureatı bar, onı sorayıq da, o desin. Amma onıñ degeni ve onı deyecegi kim bilmey. O, mına, Ukraina kürügin endi tutqan bir kişi, endi onı maqtağan da bir kişi Mustafadır ve onıñ organı Meclistir. Ve ne içün öyle yapıla? Çünki işte Ukraina qırımtatarlardan kârı, bilmeyim de, yüz kere ziyade ala bizge bergenen köre. Meselâ, bizden birge ala, o bergeniñ bir parçaçıq qaytara bizge, qalğanı bütün Ukrainanıñ qolunda qaldı. Demek, mına kapitalizm dayın da endi şu eski zamanlarda dayın da ekspluatatsiya. Qırımtatarları öz vatanına kelip de Ukraina devletini Şu, bilmeyim de, ekspluatirmıy da rusça degeni de böyle çıqa. Biznesim, Ve, ye, kul, kullar kibi, ırğatlar kibi ukrain devleti bizni qullana. Tek siyasiy mesele tügül, tek sanayı mesele tügül, tek medeniy mesele tügül. Kulları, ırğatları öz topraqlarda biz, indi Ukraina, ırğatlıq yapamız. O qadar keldi. Amma da o, uluslarara huquqında oña bir añlatma bar. Şöyle de, öz toprağında ırğat bolaraq da endi çalışasıñ başqa bir devletke, şu devletniñ seniñ içün politikası kolonializm degen bir şey dep yazıla. Doğru. Dep aytıla. Demek, Ukraina siyaseti, milliy siyaseti qırımtatar halqına kolonializm degen bir siyasettir. Tamam, sağ oluñız. Sağ ol. Sağ ol.